Чөөн-Хемчик кожууннуң төп эмнелгези. Эмчиниң хүлээп алыр ээлчээн манаан улус хөй эвес. Олар колдуунда иштиг-сааттыг херээженнер, ниити аарыгларын эмнедир дээн улус база бичии чаштар. Сөөлгү санаашкыннар-биле республикада 3000 ажыг кижи вакцина эмни сыкырткан. Бо кожуунда коронавирус аарыынга удур тарадылга эмнерин ам-даа эккелбээн. Чогум тарадылга чорударынга эмнелгениң ажылчыннары белен. Бисте Чөөн-Хемчик кожуунда база амдыызында вакциналарны манап тур бис поступать-таарын. Чогум ам вакцина кээринге белен, прививочный поликлиникада база ийи дугаар этажында 14 дугаар өрээлде прививочный кабинетти аңгы, именно коронавируска удур тарыыр дээштиң аңгы кабинетти база аңгылап кылган бис. Негелде ёзугаар бо өрээл эм шыгжаар тускай соодукчулар-биле дериттинген, мында чогуур температураны сагып турар. Чөөн-Хемчик кожуундан тарадылга эрткен улус чок болганда, чурттакчыларның аңаа хамаарылгазын сонуургап айтырдывыс. Эмни сыкыртып алырынга колдуунда улуг назылыглар чөпшээрежир болду. Ийе, тардар бар, ол эки чүведен кыдып болза кыйын боор. Тардар бис. Назы-хараайы-биле тарыыр чүве дийин. Назы-хараайы-биле, ийе, база көрдүнүп каар. Ийе, бис кайызын тарыыр болур бис, кээрге тардар бис. Чогум мен бодум эмчи ажылдакчызы, сестра кылдыр ажылдап турар мен. Аргалыг болза, тарыышкынны тардып аар мен. Тарыышкынны кылдыртып аарга база өске-даа аарыглардан удур камгалап турар болгаштың, иммунитет база быжыг боор дийин, тарыышкындан черле очулавайн кылдыртып аар деп ындыг бодалдыг мен. Мен ам 75 хаража берген ам, хоржок мен. Харыңар аайы-биле дүүшпес че? Ийе. Дүүшпес болуп турар. Чогум коронавирустан канчаар камгаланып тур силер? Ам бо маска кежер, өгден үнмес, өгден үнмес орар ол-ла. Ыңай бээр барбас улуг кижи. Харын та бүзүревес мен-даа. Тарыдар дээрге та. Мен база тарытпас мен бодум. Ниитизи-биле кожуундан 7000 ажыг кижиниң тарадылгазын кылыр. Хуу-даа, бюджеттиг-даа күш-ажылчы коллективтерден чагыгларны киирип болур дээрзин эмчилер чугаалады. Оларның талазындан чырыдылга тайылбыр ажылы чоруттунуп турар. Чонну база кадыының, хар-назынның аайы-биле бөлүктерге аңгылап чарган. Шупту ажылдакчылар, оон соонда ол 65 хардан өрү, оон хоочураан аарыгларлыг улустар дээштиң шуптузун ынчаар аңгылап алгаштың, кээривиске 768 кижини тарыыр бис. Оларның аразында 562 кижи аарып каапкан болуп турар. Ам ынчап турар 7126 кижи тарыдар аарываан болуп турар аан. Ам оларның аразында ам кээрге ол эмчиге келгеш, эмчиниң осмотрунуң соонда база илереттине бээр аан, тарыдар, тарытпас дээштиң ам аңгы-аңгы. Амдыызында республика иштинде Кызыл хоорайның Таңды, Бии-Хем, Каа-Хем, Улуг-Хем кожууннарының чурттакчылары тарадылганы алган. Чөөн-Хемчикке чоннуң тарадылгазы кажан эгелээри билдинмес. Чогум эмнерни арткан кожууннарга февраль айның төнчүзүнге чедир киирер. Эмчилерниң чугаалап турары-биле тарадылга эрткен улустардан бергедээн, нарадаашкынга таварышкан кижилер бо хүннерде илереттинмээн. База ол ышкаш вакцинаны сыкыртыры чүгле кижиниң чөпшээрели, эки туразы-биле болурун сагындыраал. Моон-даа соңгаар бистиң корреспондентилеривис республиканың кожууннарында тарадылга кампаниязы кайы хире чоруп турарын кичээнгейге ап чырыдар. Ника Монгуш, Марат Энмекей, «Сес дугаар канал», Тыва.